Bore da! Bore da. Woo! Woo! Mam. Atgyfododd wir. Iawn, nawn ni addoli. Mae cam gyntaf allan eitha newydd. Mae cael ei sgwennu gan adlais, felly fydd o'n newydd i troi o'n chi. Mae'n eitha syml, mae'n lot o llawn. So nawn ni canu efo'n gilydd. Defrwch, mae'n aros i ddathlu. Roedd y wedi yn llifo. Trefnu diwrnod, mi goddaeth ti eto. Mae gen ti bwer dros fan olau, yno ti yna ei gobaith. Halleluia, mae Crist yn byw. Halleluia, mae bod i Dduw. Halleluia, mae gan y fi.
Gisio be? Mae o'n nôl y fyw, mae o'n dre. Please, coelio fi, please. Oce, ers i ni fod yn ffrindiau, dwi'n gwybod dwi'n jocio lot, ond dwi'n serious tro yma. Ti'n bonc.
pam ti'n sefyll yna fel coedan? Cos i siarad yn fi, beth ti eisiau fi wneud? Ras o wythnos? Naci, dod efo fi'r dref i weld Iesu, tyd! Tyd? Dwi'n sy'n neud yr eto. Achos mae security guards yn cool. A mae gen i fi het hefyd. Gai wisgo'n het, please? Okay, sure. Okay. Felly, os ydyn ni'n security card, fysach chi'n ofyn fi, os chi'n gweld fi yan. Os dyna di'r gobaith, dwi fod i edrych yn tough. Dwi fod efo chewing gum hefyd, sgyn chewing gum o'n ei smalu, fi'n bita chewing gum. So, chi'n gwybod beth di'n job fi? Dwi yn cerdded rownd pobl pwysig yn neud siŵr bod nhw'n saff.
So pobl fel, pwy sy'n bwysig yn y byd yma? Cristiano Ronaldo, dwi wedi cerdded efo fo. Caleb, Owain Fawr, mae o'r rili pwysig. Rhys Llwyd o Gaernarfon, mae o'r rili pwysig. So job fi di wneud siŵr bod pob bwysig yn saff. Hefyd, job arall, a dwi eisiau chydig bach o help wan. Job fi di wneud siŵr bod pobl sydd ddim i fod yn rhywle, dyn nhw'n gael mynd i lefydd. So wneud chi beth dwi'n feddwl. So dwi'n sefyll o flaen drws fel yma. Gai help chydig bach, please, i just wneud, so ni just gallu gael llinell rwan yn gwynebu fi, please. So gwn i chi ar eich traed. So nhw'n ni smalu a bod hein eisiau dod fewn i parti fe yma. Rwan mae gen i restr unwa. A dwi'n gorau checio os da chi ddigon pwysig. So job fi was y sefyll wrth ymwyl y drws. Wedyn da chi eisiau dod fewn i parti. So trio mi fewn i parti fan, Dafydd. Sori, beth di enw chdi? Dafydd. Faint oed ti? 6. Gwan gyda'i di fewn. Reit, beth di enw chdi? Cadog. Faint oed ti? 6. Reit, ti fewn. Beth di enw chdi? Lydia. Faint oed ti? 12. No way. That's all, man. Helo, beth di enw di? Ewain. Faint oed ti? 10. 10, mae 10 yn iawn. Helo, Helo. beth di enw di? Bob. Helo, Bob. Faint oed ti, Bob? 3. Gyn ti ID? Nag oes? Ti fewn. Ar un ola. Iawn. So ia, enw fi di Caleb ia, a dwi 13 ia. Ti'n mynd gadael bwy. So, job fi fel arfer, dyna di math o bethau dwi'n neud yn y job. Ond, am y tro yma, dim sefyll i stopio pobl do fewn i parti o'n i, dim edrych ar ôl pobl pwysig o'n i, ond nath nhw roi fi sefyll o flaen bedd. O flaen bedd. Wel, be oedd y dyn yma di gael ei groesoelio, ac gyda ni llwythio bobl yn gael ei groesoelio bob wsos. Ond oedd y dyn yma, oedd o'n special i rei pobl. A felly, dyma rhyw ddyn, dod ato fi dweud, neud i wneud ffafr, neud i sefyll o flaen y bedd wan am oriau. Lle gen i'r het yma, achos oedd hi mor oer, o'n i gorau sefyll trwy'r nos o flaen y bedd. Ac o flaen y bedd yma, oedd nhw wedi rhoi carreg enfawr. A oedd o'n cymryd 4 milwr i wthio'r carreg yma. I wneud yn siŵr fod yna neb yn mynd fewn i'r bedd ac yn dwyn y corff y dyn oedd yn y bedd. Oedd, ond nhw'n poeni fod pobl yn dwyn y corff achos oedd na sôn bod na rhywbeth yn mynd i ddigwydd i'r corff yma. A nath na rhywbeth ddigwydd. Felly dyna pam gen i hein. Achos yn gynnar un bore, a di reit oer, dyma na ola mawr yn dod, a dyma gola yma, ar ôl chydig si sylwi, mae hwn yn debyg i fatha person, a nath o ista ar ben y bedd, ar ben y garreg. Wedyn, dyma'r garreg yn rolio, a dwi'n cofio beth i gwybod wedyn, achos am y tro cyntaf rioed eisiau nofn, a nes i ffeintio. Do, nes i ffeintio. Ia. Wel, ni'n gweld y reit rhyfedd bod fi'n gorau sefyll o flaen carreg am hir, ond na fo, dyna oedd yn job i def, dwi'n gorau wneud pethau mae pobl yn talu fi wneud. No way, no way. Oedd y garreg yn anfarth, oedd yn huge. Wel, dych o be, 2 beth dwi'n cofio. Oedd gwynab rangal yn llachar fatha... pan da chi mewn storm, a mae yna twrw mawr yn storm, a wedyn mae yna fflach mewn storm, beth ydych chi galw peth sy'n fflachio? Ia, so oedd y gwynab yn disgleirio fatha milltan, so dyna pam gen i hein. A wedyn oedd y dillad yn wyn fel ben, si gwybod yn cefn. Ia, yn wyn fel... Pwy da? Yn cefn, ia. Jocha, oedd y wyn fel eira, ti'n hollol iawn. Oedd y dillad y wyn fel eira, a'r gwyneb mewn disgleirio.
A nes i ffeintio, nes i llywygu. Wel, dwi'n falch iawn o chdi wedi dod drosto fel wan a ti'n edrych yn iach ar ôl y digwyddiad yna. So, ond diolch yn fawr am dod yma. Croeso. Diolch. Briliant. Diolch yn fawr. Reit, mae'n amser i ni ganu can arall wan. So, do'n ni am dathlu efo'n gilydd efo can Gobaith Byw. Ie, os da chi eisiau sefyll na ni'n canu efo'n gilydd. Be da ni'n gorau canu hwn? Christmas play cael ei ffwrdd. Here you go. Hwn di'r un ola wan. Mo fawr y ffwrdd fi mae'r mo fawr y mor ti'n
Does gen y bedd ddim hawl arna i. Mae'n geiriau'r canon ffantastig dydy yn atgoffa ni o gwirionedd bore yma. Gwirionedd, da ni wedi darllen am yn y Beibl, da ni wedi clywed o un o'r pobl oedd yna bod y deiagryn yma wedi digwydd, yr anglel wedi dod lawr, y carreg enfawr yma wedi rolio o'r ffordd. A bod Iesu yn fyw, dydy o ddim yn y bedd, oherwydd hynny da ni'n cael byw. A rwan da ni am symud i fewn i amser o weddi. So sy'n neis ar plant yn gallu dod i ista yn y blaen fama, a mae nerys am arwain ni mewn amser o weddi. Bore da, pawb. Pasg hapus i chi gyd. Reit, plant. Da ni'n mynd i siarad am weddi bore yma, ond gynta, gyna i negas bwysig i chi heddiw, ar fora'r Pasg. Ac os da chi'n cofio dim byd arall, dwi eisiau chi gofio hyn. Mae hon yn negas mae Duw wedi rhoi ar ynghalon ni. Mae Duw yn caru chi bob un. Mae wedi galw chi wrth eich enwa. A dyna pam bod plant bach, oedd Iesu Grist yn deud yn y Beibl, bod plant bach, bod gyn pobl fawr fel ni lot i ddysgu wrth plant bach. A da chi'n gwybod pam? Mae gynnoch chi wbath. Pam da ni'n mynd yn hyn, da ni ddim mor gader yn wbath a plentyn bach yn y Testament Newydd, mae Duw yn deud wrth ddisgyblion. Di pobl fawr, da chi'n gwybod be sgyn plant bach da ni i fod i gael fatha? Any takers? Ffydd. Mae ffydd plentyn bach. Mae Iesu Grist yn deud bod pobl fawr i fod i gredu fel plentyn bach. Cos mae pobl fawr, da ni'n gallu bod yn sceptical, da ni'n gallu ama pethau, da ni'n gallu bod fel Doubting Thomas. Ond mae Duw yn galw plant bach ato fo'i hun, a mae gen Duw le special i chi. A dyna pam bod Duw yn licio ni siarad efo fo. So dwi wedi gwneud llaw weddi yn fan hyn. Pwy sy'n gallu rhoi llawn i fyny? Faint o fysedd sgynnon ni yn cynnwys y bawd? 5. A, ond un llaw dwi wedi gwneud heddiw. Dyma ni. So, da ni'n mynd i ddechrau hefo'r bawd. Dwi wedi gwneud llaw weddi. Ond llaw weddi fi di hon. Dyma sut dwi'n licio gweddio. So wedyn, hefo Lydia a fi, da chi'n mynd i gael gwneud llaw weddi eich hun. So, yn y bawd fan hyn, number 1, dwi'n licio dechrau gweddi trwy ddiolch. A mae yna rei o plant bach yn mynd i helpu fi weddio wedyn dydach. So, rhif 1, dwi'n licio diolch i Dduw. Oherwydd, mae hynna yn gwneud ni'n positif, meddwl am y pethau da mae Duw di roed i ni. A mae diolch yn bwysig. Diolch am mam a dad, diolch am yr hael. A mae hynna yn codi ni fyny. Wedyn, sy'n dod â ni at pwynt 2, bys pwyntio. Dwi'n licio deud sori. A mae gynnau yn fan hyn, ni di ddal hwnna i fi am fyny bach. Yn fan hyn, mae gynnau gwpan. A mae o'n llawn rybys. A pam da ni'n deud sori, mae Duw yn tynnu'r rybys ni allan. A mae'r gwpan yn wag wan, a mae o'n gallu llenwi ni hefo'i gariad. So dyna pam bod deud sori yn bwysig. Yn drydydd, dwi'n licio gweddio amdan bobl eraill. Dwi'n licio gweddio am Caersalem, am ffrindiau Caersalem.
pobl sydd yn sal, pobl sydd yn drist, pobl sydd angen hyg, neu pobl sydd wrach yn stryglo, pobl sydd heb gartrefi i fyw yn, pobl yn y gwledydd pell lle mae'r rhyfel di bod. Pobl wedi marw. Ia, a bod Duw yn cysuro nhw. Mae hynna'n bwysig da iawn chdi. Da iawn. Ia, mae Nico. Beid oedd Nico, Mari? Gweddio am plant bach, ia, da iawn, Nico. A yn bedwerydd, gweddio amdana ni'n hunan. A dydy gweddio amdana ni'n hunan, pobl fawr, dydy o ddim yn beth hunanol. Oherwydd, da ni angen gras a cariad Duw. So felly mae'n bwysig gweddio dros da ni'n hunan. Oherwydd, beth sy'n digwydd i car pan mae o'n rhedeg allan o betrol? Diolch yn gweithio na di. So, sag da ni'n gweddio dros da ni'n hunan a gofyn i Duw lenwi ni efo'r ysbryd glân, da ni'n mynd yn stressed. A da ni'n blino. A da ni'n mynd yn sal. Felly, mae'n bwysig bod ni'n gweddio dros da ni'n hunan. Ac y pumed un ydy, dwi'n licio hwn. Hwn di hoff ffefryn fi. Mae gair Duw yn llawn o addewidion. A da ni'n gallu sefyll ar gair Duw. Mae o'n bwerus. A da ni'n gallu gweddio addewidion Duw drost yn bywyda. Mae Duw di gaddo llawenydd i ni. Mae Duw di gaddo tangnefedd i ni. A da weithiau da ni yn mynd i frifo, da ni'n mynd trwy stormydd, di Duw yn di gaddo bywyd hawdd. Ond mae o wedi gaddo bod hefo ni, a mae o wedi gaddo bod ni'n cyrraedd yr ochr arall. Felly, mae yna blant bach wan yn mynd i helpu fi weddio. So fyswn ni'n cael Caleb a Elain ag Alice a Caleb arall. Dyna ni. Ar chdi, gyd i fynd i fanna. Nawn ni gael swap. Dyna ni. Reit. A fel mae'r plant yma yn gweddio wan, be am i ni rili credu? Da ni'n dod at Dduw sydd yn fyw. A lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull efo'n gilydd, mae Duw wedi gaddo bod o'n ateb gweddia. So be am i ni rili wrando ar geiriau'r plant yma wan, a rili dod i gytundeb hefo Duw. Cos da ni'n mynd gweddio just am entertainment. Pwy eisiau gweld Duw yn torri trwadd bore yma? Ar y Pasg. So dyma ni, da ni'n cychwyn efo Caleb yma ni. Yes. Reit. Dysgan ni sut i fod yn filwyr cryf a dewr, a diolch am gael bod yn rhan o dy fyddin ogoneddus di. Bydded i yn... bydded i di... Dwi'n gallu di. I doleini di ddisgrifio. Oh my gosh. Bydded i dy oleini di disgreinio yn llachar yn ein calonau. Ond ddim yn gallu dweud hwnna. Maddau i ni pam da ni ddim yn gwrando ac yn mynd ffordd ei hunain. Helpa ni ddilyn ti bob amser Iesu Grist. Gweddiwn dros ein ffrindiau ni gyd bore yma, a diolch am deulu Caisalem. Helpa ni ddod i dynabod yn well. Gofynnwn am dy fendith dros wyl llanw'r ar yr wythnos hon. Diolch Iesu Grist am neges bwysig y Pasg ac am dy gairad gwerthfawr. Diolch bod y bedd y wag ac am gael dathliad heddiw yn fod y fyw. Amen. Arglwydd Iesu Grist, dwi jyst eisiau diolch i ti am y plant bach yma. Arglwydd helpa ni fel oedolion ddysgu wrth y plant
a bod yn ffydd ni yn gwreiddio'n ddyfnach yna chdi. Bod ni'n stopio ama a bod ni'n cymryd awdurdod dair di. Diolch am yr addewidion sgynnon ni yn dy air di. A dwi jyst yn diolch heddiw yma ar fora'r atgyfodiad bod chdi wedi symud carreg y bedd a bod ni yn gallu sefyll heddiw yn gadarn ar graig sydd yn fyw. Amen. Diolch yn fawr iawn, Nerys. So, os mae'r plant, os da chi isio, fedrwch chi mynd i'r byrddau ar yr ochr yn fanna a gwneud llaw gweddi eich hunan. A'r plant hyn yn helpu y rhai bach, so hwnna'n lyflu. A dwi jyst wedi paratoi gair byr i ni. So nawn ni jyst gadael i'r plant setlo. Os na cadar i bawb. Lyfli, diolch Lowri. Iawn, gret. Y Martin, y ti'n iawn i wneud y PowerPoint? O, oce, dim af yn wneud o. Iawn, lyfli. Oce. So dwi jyst i paratoi gair byr i rannu efo chi bore yma ar y testyn nathon ni darllen. O, dwi eisiau canolbwyntio ar geiriau'r angel. Geiriau'r angel i'r gwragedd. So dwi am darllen adnodau 5, 6 a 7 eto o Mathew 29. Yma dyma'r angel yn dweud wrth y gwragedd, peidiwch bod ag ofn. Dwi'n gwybod eich bod chi'n edrych am Iesu, yr un gafodd ei groesawlio. Dydy e ddim yma, mae o wedi dod yn ôl yn fyw. Dyna'n union beth y wedodd fyddai digwydd. Dewch yma i weld lle mi gorwedd, yna ewch ar frys a ddweud wrth ei disgyblion. Mae Iesu wedi dod yn ôl yn byw, ac mae'n mynd i Galilea o'ch blaen chi. Cewch ei weld yno. So dwi wedi dewis 4 brawddeg o be oedd yr angel yn deud, 4 brawddeg dwi eisiau ni canolbwyntio ar heddiw a meddwl be mae'n golygu i ni. A'r gyntaf ydy, dyna'n union beth ddywedodd fyddai'n digwydd. So mae'r angel yn deud i'r merched, i'r gwragedd, mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw, a dyna'n union beth ddywedodd fyddai'n digwydd. Wel, pam bod hwn yn bwysig? Pam bod yr angel yn deud hwn? Mae Iesu di dod yn ôl yn fyw. Mae Iesu di marw 3 diwrnod yn ôl. Di cael ei roed ar groes a di marw marwolaeth erchyll. Ond oedd hwn ddim yn camgymeriad. Oedd o ddim rhywbeth oedd di mynd o'i le. Oedd Iesu wedi proffwydo fysa hyn yn digwydd am nifer o weithiau. A mae'r angel yn deud hwn i Mair i gysuro nhw, i atgoffa nhw, hwn oedd cynllun Duw. Cynllun Duw oedd i fynd i'r groes. Doedd o ddim yn methiant, doedd o ddim yn camgymeriad, doedd o ddim rhyw plan B, chos oedd pethau eraill ddim wedi digwydd. Rheswm Iesu dod i'r ddeiar oedd i marw mwyn i ni cael bywyd. Dyna ydy rhan canolig o'i bwrpas ar y ddeiar, oedd i marw, i brwydro yn erbyn marwolaeth, i profi marwolaeth, i dioddef mwyn i ni dod yn ôl i fewn i perthynas gyda Duw. Nath Iesu dewis mynd i'r groes. Mae hwn yn bwysig i ni gofio. Oedd Iesu wedi rhagweld hyn, oedd wedi proffwydo am hyn. Nath o dewis wneud Iesu fel rhan o'r diwdod. Iesu Grist, y mab, Duw y tad, Duw yr ysbryd glân, wedi penderfynu dyma oedd y ffordd oedd nhw am adfer, y byd oedd nhw am achub pobl. Sa Iesu wedi gallu dod i lawr o'r groes. Sa fod i gallu galw ar angylion y nef
i dod i achub o, ond nath o ddim. Dwi'n caru Beibl bach stori Duw, Beibl plant, a un o'r pethau mae'n deud yn stori y groes hoelio oedd dim yr hoelion oedd yn cadw Iesu yn ei le, ond cariad. A dydy hynny ddim yn cymryd i ffwrdd o'r ddioddefaint ofnadwy nath Duw mynd trwy. Duw y tad, Duw y mab, Duw yr ysbryd glân. Iesu yn dioddef ar y groes, oedd hwn yn ofnadwy, ond oedd o rhan o'r cynllun. A mae o di agor y ffordd, nath y marwolaeth yna a'r atgyfodiad agor y ffordd i ni cael perthynas gyda Duw, i ni cael bywyd tragwyddol. So dyna'r peth gyntaf, dyna'n union dywedodd sa'n digwydd, oedd hwn yn rhan o'r gynllun. Yr ail beth, mae'r angel yn deud mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw. Ar y diwrnod Pentecost, chydig wedyn yn Actau 2, mae Pedr yn deud hyn, ond dyma Duw yn ei godi, sef Iesu, codi yn ôl yn fyw, a'i ollwng yn rhydd o grafangau marwolaeth. Roedd yn amhosib i farwolaeth ddal gafal ynddo. Roedd o'n amhosib i marwolaeth cael gafal ynddo. A 1 Corinthiaid 15, dwi'n caru hwn, mae marwolaeth wedi lyncu yn y fuddugoliaeth. Pan nath Duw creu y byd a creu y pobl gyntaf, nath nhw dewis, fel da ni i gyd wedi wneud, i mynd yn erbyn y wyllus Duw. A nath marwolaeth dod i fewn i'r byd. Dyna oedd canlyniad y gwrthryfela yn erbyn Duw. Ond ar y groes ac yn y bedd, oedd na frwydr. Mae'r Beibl yn sôn oedd na brwydr. Nath Iesu brwydro yn erbyn marwolaeth. A yn erbyn pechod ar un drwg. Ond mae o wedi trechu marwolaeth. Mae o wedi ennill y brwydr. Iesu sydd yn fuddugol. Yn Ioan 11, mae Iesu yn deud hyn wrth Martha. Fi ydy'r atgyfodiad a'r bywyd. Pawb sy'n credu yno fi yn dod yn fyw, iddyn nhw farw, a bydd y rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. Iesu ydy'r atgyfodiad, a mae'r atgyfodiad ar gael i ni hefyd. Nes i ffeindio quote yma o C.S. Lewis yn llyfr Miracles. Mae C.S. Lewis yn deud hwn am marwolaeth atgyfodiad Iesu. He has forced open a door that has been locked since the death of the first man. He has met, fought and beaten the king of death. Everything is different because he has done so. This is the beginning of the new creation. A new chapter in cosmic history has been opened. Nath yr atgyfodiad newid popeth. Mae o'r digwyddiad mwyaf mae'r cosmos i gyd erioed wedi profi. Mae o di newid popeth. Dydy marwolaeth ddim yn reoli dim mwy. Dydy marwolaeth a dioddefaint a salwch ddim yn cael y gair ola. Iesu sydd yn. A wrth gwrs, dydy hwn ddim yn golygu bod bywyd yn hawdd pob tro. Wrth gwrs, mae bywyd yn gallu bod yn anodd iawn weithiau. Ond, da ni'n gwybod bod yn Duw ni wedi curo marwolaeth a bod wedi wneud y ffordd i ni cael bywyd am byth gyda Duw. A oherwydd hynny, da ni'n gallu bod yn hyderus am beth bynnag sydd yn dod o'n flaen ni. Achos mae gyda ni gobaith yr atgyfodiad. Mae 1 Pedr 1:3 yn deud hwn. Clod i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Mae wedi bod mor digarog ato ni. Mae'n ddechrau cwbl newydd. Dyn ni wedi cael ein geni unwaith eto ac am ei fod wedi codi Iesu Grist yn ôl yn fyw, dyn ni'n edrych ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Am ei fod wedi codi Iesu Grist yn ôl yn fyw, dyn ni'n edrych ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Y trydydd beth dwi eisiau pigo allan o'r beth ddudodd yr angel oedd peidiwch bod ag ofyn.
Nawr mae'r geiriau yma yn ddangos yn ddwy waith yn y naratif yma, achos nath Iesu hefyd deud y geiriau yma i Mair, pan nath hi weld, peidiwch bod yn ag ofyn. Oes rwy'n yn gwybod faint o weithiau mae'r geiriau yma yn y Beibl? Lot, ateb saff, mae a lot. Rwy'n eisiau rhoi guess? Caleb. Dim cweit gymaint â hynny, ond mae o'n dod 365 o weithiau. Mae'n rhyfeddol, dydy. Nawr, mae rhaid ni bod yn gofalus. Mae peidiwch bod ofyn ddim yn golygu da ni'n mynd trwy bywyd ar ryw mellow plateau a byth yn teimlo dim teimladau. Actually, weithiau mae ofyn gallu bod yn helpful, dydy. Os dwi'n sefyll yn canol lôn a mae yna car neu beic yn dod ata fi, ond sy'n neud i fi neud i allan o'r ffordd. Mae o'n weithiau yn peth da. A hefyd wrth gwrs weithiau, da ni'n teimlo'n nerfus dydan cyn arholiad neu cyn perfformio yn Eisteddfod yr Urdd neu rhywbeth fel yna. Da ni'n teimlo'n nerfus, mae hynny'n iawn. A wrth gwrs mae yna amseroedd lle da ni yn pryderu am pobl da ni'n caru ac am sefyllfeydd y byd. So, dwi'n eisiau bod yn sort of flippant pan da ni'n deud peidiwch bod ofyn. Ond dwi yn meddwl bod y geiriau yma'n golygu tydi ofyn ddim fod i gwreiddio'n yn calon ni. Ddim fod i'n rheoli ni. A mae Duw isio ni rhoi yn ofnau i fo. Mae o isio ni ildio ein ofnau i fo a llenwi ni gyda'i heddwch a'i gobaith yn lle. A dwi'n sefyll yma fel rwy'n o'ch blaen chi sydd yn ofni. Weithiau dwi yn poeni am pethau a teimlo anxiety. So dwi'n work in progress ar hyn. Ond yn sicr dyna mae'n deud, a mae'n deud 365 o weithiau. Dwi'n meddwl achos da ni angen ail glywed o. Mae o rhywbeth ella da ni yn stryglo hefo. Mae Duw isio ni rhoi yn ofnau iddo fo. A sdim rhaid i ni ofnau, achos mae Duw o'n blaid ni. Mae Iesu yn y nefoedd yn wan. Yn gweddio amdano ni, mae Duw o blaid ni, sgynna ni ddim byd i ofni. Mae Iesu yn teyrnasu. A'r pedwerydd peth, un gair, ewch. Ewch, mae'r angel yn deud, ewch ar frys i ddweud wrth ei ddisgyblion. Ewch. Nawr dwi yn caru y ffaith nath Iesu dewis yn dangos yn gyntaf i gwragedd. I Mair a'r Mair arall yn y hanes yna a yn yr efengelau arall mae yna merched yna hefyd. Cofiwch oedd hwn yn gymdeithas hynod o patriarchaidd, lle oedd merched ddim hyd yn oed gallu bod yn dyst mewn achos llys, achos oedd nhw ddim digon credible. A dyma pwy mae Iesu yn ymddangos i gyntaf. Ac yn deud iddyn nhw, ewch i pregethu y newyddion dda i'r brodydd. Briliant. Ond mae o'n deud ewch i ni hefyd. Yn Effesiaid 1 mae'n deud, dwi hefyd am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Mae yna nerth ar gael i ni sy'n credu. A'r nerth yna di dymor pŵer aruthrol wnaeth godi'r Meseia yn ôl yn fyw a'i osod i istad yn y sedd anrhydedd ar ochr dde Duw yn y byd nefol. Grandwch ar hyn, mae'r pŵer aruthrol nath godi'r Meseia yn ôl yn byw, pŵer yr atgyfodiad, ar gael i ni sydd yn credu. Mae'n anhygoel. A fel nath Iesu deud ewch i'r gwragedd, mae o'n deud ewch i ni hefyd. Ewch i ddangos a datgan fy nghariad i'r byd toriedig yma. Mae o'n deud i ni, ewch i ddweud bod dwi'n fyw. Ewch i dweud wrth pobl bod na gobaith. Ewch i deud wrth pobl does dim rhaid bod ofyn. Mae Duw wedi caru chi gymaint bod o wedi dod i'r ddeiar yn person Iesu Grist, gadael gyfoeth y nefoedd, di dod i lawr i'r ddeiar, byw bywyd, marw marwolaeth, erchyll a codi yn ôl yn fyw.
Ewch, medda Duw, i weithio, i dod â fy neyrnas i ar y ddeiar. Ewch i ddod â heddwch a chyfiawnder a iachad i mewn i cymunedau. Ewch i mewn i'ch llefydd gwaith. Ewch i fewn i'ch teuluoedd yn cario fy mhŵer i, mae Iesu'n deud, y pŵer yr ysbryd glân, i fewn i'r llefydd yma. Ewch. A wrth i ni mynd, da ni'n cario'r pŵer aruthrol wnaeth godi Meseia yn ôl yn fyw. Amen. Da ni am cloi trwy canu 2 gân arall i gorffan ein dathliad Pasg bore yma. Na i jyst gweddio. Ond na i jyst gweddio i ni ymateb bore yma yn ein calonau. So, os ydych chi licio bod ar eich traed. A plant, ydych chi eisiau dod i dawnsio a canu yn fama. A gewch chi gorffan yr heina wedyn. Dewch chi ganu gyda ni. So dwi am gweddio. Iesu Grist, diolch, diolch, diolch. A mynd i'r groes. Diolch am dioddef mwyn i ni cael bywyd. Diolch Iesu, nes di mynd a gwynebu a profi marwolaeth a brwydro yn erbyn marwolaeth ac ennill y frwydr. Halleluia. Diolch, does dim rhaid i ni bod ag ofyn. Diolch, mae gennym ni gobaith sicr i'r dyfodol. A diolch bod ti yn galw ni, ti yn dewis defnyddio ni i ddod â neges dy atgyfodiad a neges dy fywyd i'r ddeiar yma. A wneud i defnyddio ni Duw, rho dewder i ni mynd. Mynd i fewn i'n teuluoedd a'n cymunedau a'n llefydd gwaith, a'n hysgolion a colegau, yn mynd yn cario dy ras a dy gariad di, ac yn datgan bod Iesu yn fyw, a mae hynny'n newid popeth. Amen. Go
Sefo'n gilydd. Di ar y sgrin? Perffaith, diolch. Gras. Haglwyd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r gyda niwch yr awr hon, hyd byth. Amen. Jyst i gadw pawb gwybod mae'n wedi wedi bod yn brysur, yn paratoi bethau, so, ie. Mae'n rhodd i pawb. Diolch.